Najua mshasahau bana. Sasa wacha tubanjuke. Wajinga nyinyi. Hizo shida zenu mtupe huko, tuanze kukatika sasa. Wakusahau wasahau, apuoyo opogoregi late. Mana kaka simba opogoregi kwach. Mana kako tenga opogoregi wen. Jamoko nenda taro jadhier tiyone. E kaka Dr. Wuor bendo meo dalawa. Obatizo jodongo ojende bendo war. Ojendo dakachua kawaragi kore wang. Sikul nyocho wango maja ponjo tamo wange. Mano koro tieno tingo kidigo kama. Kawuono eko fwenyo ni ngani karajamua. Kawuono koro neno ni ngani jadalawa. Wajinga nyinyi Kenya moja wiye one. Wiu ose will baby pendo gisharon. Wajinga mesahau musando walimdevo. Kose wiwo will mikuna negi deport. Serikal pod tiyo obado se wuoke kot. Sonko gikidero chamo boro tieko pep. Pasta munene bende yalo tua. Na agidheri media imewapa airtime. Wasani kwa show mshahara t-shirt. Mkate ya boflo soda kubwa na land. Wajinga nyinyi mbona mwezi kukataa. Na dija na tucheza ni afro juyeni scam. Kenya power bendo ngeni ndalo biro wabodar. Sama koto chue stimo lali medo bill. Nyiri machamo feyo badho ubiro ti. Kijana funga kila siku bebe kama 3. Weche mawachogi mundo tinu karisip. Kagi duogo kwa yokura titero gigo kachip. Deka dek dak teche podo gome otiet. Anyang nyongo kobado Amerika miye tiet. Jokama igna bicho seru mutimango. Kibos sugar bendunge ni nego dalawa. SGR no kuwinje bende obo choponwa. BBA isomo koso babo loyo lwen. Inono handshake koso podirito fwen. Turkana dano to kech nego gika gwen. Vice President ni asla mwana inche na slay. We live below the dollar, who is getting the pay. Muhimu boru I so long as soon as stay. Wajinga nyinyi bana, apa muna say.